Halo, assalamualaikum. Tunggu biar aku bikin larang-larangannya. Aku Hafija. Aku Pija, we. Dan ini adik Humaira. Pak. Hai. Hai. Buat apa itu, Bu? Saya mau buat larang mobil, we. Sarang mobil? Wow, kandang mobil. Kandang mobil ini nggak bisa saya buat. Beli di mana mobilnya tadi, Bu? Dipajak, Pak. Dipajak, Bu. Iyalah, Ada rupanya uangnya, Bu. ada Berapa? 200. Banyak sekali, Bu. Apakah Ibu bohong? Betul, Ibu. Dari mana Ibu tahu buat kandang mobil gitu? Papa. Mas, Dek, kena nanti batunya, Dek. Wih. Adik ketakutan dengar batuk kan, Bu? Oke. Masuk kuduk. Adik. Diri. Abang. Datang teman-temannya si Hafija. Hai, siapa namanya, Bang? Siapa? Bilang, Bu. Serasip. Abang Andri. Ini Abang Repot. Abang Gemor. Foto-foto. Gini kan ya Pijana. Nyanyi, Dek. Allahul kafi Rabbunal kafi Qasadanal kafi Wajadanal kafi Likulil kafi Kafanal kafi Wa ni'mal kafi Alhamdulillah. Ade, tepuk tangan. Jangan merusuh, Dek. Jangan nanti kaki mau nangis. Marah dia. Salah. Marahin, Dek. Sakit. Marah dia kan? Dia mau pergi kecil-kecil. Adik Umay takut loh dengar suara batuk loh. Coba batuk, Bang. Dia takut itu. Coba. Asik mengogap aja dia. Kan? Takut dia kan? Aduh. Kenapa dia takut? Dia bertakut. Jatuh nanti mau dia. Takut dia, Bu. Deg-degannya. Udah duduk lagi. Jangan marah gitu. Bandel kali. Jadi hujan ya, mana sayangnya? Hujan ini. Aduh. Masuk. Ketawa deh, woy. Ketawa ngelis. Marahin, Dek. Bawa. Oh my God. Diri kan itu apa? Duduk. Duduk. Ini kan aja. Ada apa itu? Ini rumah kami, teman-teman. Inilah suasana malam. Cuaca malamnya biar mantap sekali. Itu rumah kosong.
Itu rumah kosong. Aku aja. Mal. Down. Itu nyaman. As jatuh bang. Adek. Mau. Pantang ya, pantang. Siap. Oke. Nyanyi deh. Dan ditunjuk. Cicak, Pantang. cicak di dinding, diam merayap. Kejedot. Datang seekor nyamuk, lalu ditangkap.